Hajmo žene, nožovi, nožovi. Ćao žene, dobrodošle nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam giveaway povodom 50.000 prijavljenih na mom YouTube kanalu, slash ovdje gdje smo sad svi. Da li svaki put moram? Iznova, neopisivo hvala. Pokušala sam da nađem 1001 reč koja bi možda to zamenila. Međutim, ne ide mi od ruke. Hvala je definitivno nešto što osjećam iz dubine duše i beskrajno sam na tome zahvalna. I mislim da to čak i kosmos čuje da odjekuje negde gore. Svaka moja zahvalnica. Treba da pređemo, ja bih rekla, odmah na svih 5 poklona, zato što ih ima zaista mnogo. I kako se broj povećava, negujemo tradiciju koju ćemo negovati dokle god budem snimala. Od prvog dana, to znate i same, sve okrugle cifre, toliko koliko je zaokružimo, tako smo išli. Za 40.000 je bilo 4, sad idemo na 5, za 60 će biti 6 i tako u nedogled. Ne znam šta ću kad budem imala milionče, to ćemo morati da vidimo i da razmotrimo kako ćemo tada s poklonima. 2 poklona odavde će se naći na Instagramu u isto vreme kada vi budete gledali ovaj video. Ostavit ću vam sve ispod, pravila za učestvovanje, 3 paketa delim ovde, jednaki broj proizvoda ima u svakom paketu, rekla bih, ako sam slučajno nekom omanula, oprostite, nadoknadit ću. Verujem da nisam, jer sam pažljivo birala, brojala i pakovala po kesama. Svi mi stoje posebno, svih 5, da bi znala šta je za Instagram, šta je ovde, nema laži, nema prevare, hajmo na video. Prvi paket koji, sadržaj prvog paketa koji delim na YouTube-u, znači prvom pričam o 3 koje idu na YouTube-u, na kraju videa, odnosno kad završim sa ova 3, pokazujem koja 2 idu na Instagramu, jer verujem da tamo nećete dobro moći baš da snimite šta tačno sve ima u paketu. Jeste da ćete vidjeti proizvode, ali možda se neki podvuče, zavuče, da prostite, pa ne vidite. Uglavnom, prva stvar koju darujem u prvom paketu, Planet Spa, kaže da je hidratantna krema, 200 ml ima, izgleda ovako, obožavam Planet Spa, ako pratite na Beauty Boxu, onda to i znate. Sljedeća stvar izgleda ovako, Nuxe serum, čini mi se da je u pitanju, sad ćemo da proverimo, nije serum, obična kremica, ovo je inovacija od Nuxe, full size, 50 ml ima, posle čitajte deklaracije i sve ostalo, bojim se da će ovo potrajati u nedogled i da više nećete znati koji paket, odakle, koji proizvod ide gde i sve tome slično. Sljedeća stvarčica, Trendy Tap primer, koristila sam ga, znate da ga obožavam, također full size, 30 ml, da vam ne pričam da mi za sve ovo javljate utiske. Sljedeća stvarčica, ide neko lepo vreme, kreće sunce, procvati, sve tome slično, tako da sam mislila da je sjajna stvar da dobijete i Sephorin zlatni eyeliner, to vam je onaj princip koji nataknete na prst i iscrtate ukoliko niste vešti i ukoliko to vam deluje neizvodljivo, ne morate, koristite ga sasvim normalno. Sljedeća stvar koju imam izgleda ovako, Wow sapunčić, Wow Kozmetika. Mislim da će vam se veoma svideti, možda za telo, možda za lice, možda za ruke. Sljedeća stvarčica izgleda ovako, Lumsova paleta je u pitanju, smoki nešto, čini mi se. Aha, Grafit Glam, u broju 03 imate 5 senkica po 1,2 grama. Tako izgleda, Balea losjon za telo sa mirisom ruže, ima 200 ml, pričala sam i o ovoj stvarčici i kao i uvek da se ne ponavljam, ali hajde da se ponavljam za nove ljude na mom kanalu. Stari ljudi na mom kanalu znaju da vam u 99% slučajeva poklanjam stvari koje ja koristim. Dakle, uvek tražim duplikate, uvek izmam duplikate, uvek imam duplikate, jer onda najviše volim i nekako je najviše verodostojno kada probate ono o čemu ja trubim. Tako da, to vam je to. Sljedeća stvar izgleda ovako, verujem da ćete se ovome dosta obradovati. Ja, nažalost, nikada ovo nisam koristila zato što ja radim gel lak već godinama, a ovo je ulje za zanoktice, parfemisano ulje, Evelinovo. Znam da se ljudi kunu ono 8 u 1, htjela sam kažem 8 plus 1 je 9, znam da se kunu, ovo do sada nisam videla, ovo je novitet koji mi je stigao od Evelina, te vam to od srca darujem kao i svaki poklon odavde. Sljedeća stvarčica izgleda ovako, Lumsova olovka u nijansi green za oči. Možete stavljati na usta, možete raditi šta hoćete. Sljedeća stvar izgleda ovako, krema Stavonova senka, Forever Bronze je u pitanju. Da vam otvorim, da vidite boju, pa da znate za koji paket da se odlučite. Lako izgleda, bronzana, ima gomilu sedefa unutra, gomilu nekih šljoka. Onda sljedeća stvarčica su 2 laka, to vam onako tradicionalno darujem, ja mislim, od prvog mog giveawaya. Jedan je Lums, nova kolekcija, Night Garden, odnosno ona zimska božićna kolekcija, 11 ml ima. Druga je Mark Gel Shine, Avon je u pitanju, 10 ml. Mislim da su fine boje, šta znam, meni je sve fino, sve slatko. Sljedeća stvar koju darujem izgleda ovako, Hot Plums zove, jeste Avonov Mark Karmin, znate da obožavam njihove teksture. Ako ne znate kako ova boja izgleda, šta mislim o ovim teksturama i kako tako se ponašaju, onda opet morate na beauty box. Poslednja stvar iz ovog paketića izgleda ovako. Nedavno sam o ovome pričala, polovinom, krajem januara, šijolovka. E sad imamo neke razne, ova je za negu, da, ova je za negu, izgleda ovako, te hajmo na drugi paket. Sadržaj drugog paketa izgleda ovako. Prva stačica koju ovde dobijate, Avon Care sa kokosom za suvu do ekstra suve kože. Imate 400 ml. Pričala sam o ovome takođe na Beauty Box kanalu i mislim da je ovo divna, divna stvar. Vrlo hidrira, vrlo osvežava, divno miriše, a opet ne guši i ne davi. Lagana i lepa tekstura koja brzo upija, tako da to ide vama. Sledeća stvar koju imamo ovde, izgleda ovako. Ovo je jedna stvar koja je onako random ovde, zato što ne znam zapravo ko od vas imate tetovaže, ali ukoliko imate, ovo je Baleina stvarčica za zaštitu od sunca kada imate tetovaže. Dakle, da zaštitite tetovaže od sunca, ima, sad ću vam ja reći, 50 ml i ovo, verovali vi ili ne, vam vuče još iz Beča. Tako da, to imamo. Sledeća stvarčica izgleda ovako. Vichy derkus je u pitanju. Bez parabena, bez silikona, bez boja. Za povećanje gustine kose. 100 ml ima. Na sprej pumpicu. Nazad vam pišu deklaracije. Čitajte za svaki proizvod. Sledeća stvarčica koju ovde dobijate je fenomenalni Powder Puff Lipi NYX-ov. Novitet od NYX-a. U nijansi PPL05. Budi Bog s nama. Ili možda ima neku drugu, ali ja je ne vidim. Uglavnom, boju vidite. Vrlo, vrlo vrišti roze. Super tekstura. Radila sam make-up look, koristila sam ovaj karmin, samo ne ovu boju. Tekstura je fina, samo preciznost baš i nije neka. Te mislim da će vam biti potrebno ili da opustite ruku ili da koristite neku olovku za usne preskove. Onda, sledeća stvarčica koju ovde imamo je Lums dvostrana četkica od prirodne dlake. Znate da ne volim četkice i da ne koristim četkice od prirodne dlake. U celoj svojoj kolekciji, daj Bože da ih imam svega 3 ili 4, za ovim sam odlepila. Za blendanje, za nanošenje senke, pošto je pljosnata, a kada naprskam fiksator na nju, kada uzmem šimerastu senku, samo zalepim na kapak, obavezno mi za ovo javljite, mene je oduševilo. I ovde se nalazi Lumsova paletica, samo što je ova u nijansi 06, vuče na to nešto sivo, plavkasto, vidjet ćemo šta ćete da iskombinujete s njom. I ovde se nalazi jedan Sephorin eyeliner, u ovoj varijanti dolazi u nekoj toj, da kažemo, plava, pa sad metalik tirkiz, evo kaže 08, a ono vam je bio gold. Tirkiz, plavo, kobalt, nešto tako. Mislim da će vam ovo biti sjajna, sjajna zanimacija i promena. Jel te sad kad dođe ovo neko vreme? Sledeća stvar koju imamo takođe iz Sephore, Luminizer to go, u nijansi 12, Miss Sunshine, kremasti iluminator, odnosno kremasti highlighter. To takođe ide vama. I ovde imamo dva lakića. Lums u pitanju. Ova je 43 Glitter Green, ovako izgleda, a ova je u nijansi 11. Jedna roza i jedna onako metalik, kameleon. Mislim da će sjajno da izgleda na noktima. Takođe, ovde imamo sledeću stvar, Vicon kreon za oči, u nijansi 12, Nero, da, ovako izgleda, kaže da je mat. Mislim da jedan dobar crni kreon je potreban svima, pogotovo ako je mat. Sledeća stvarčica koju imamo ovde je Lums kremasta senka. Ovo je plava i mislim da se tako i zove. Blue Rose je u pitanju, 1,6 ml ima. Ovako izgleda. Znate da obožavam onu njihovu zelenu i da je derem od decembra meseca. Za vas sam ostavila plavu. Sledeća stvar koju imamo, takođe ovde imamo jedan Mark Avon Karmin Toasted Rose je u pitanju. Nijansu ćete da vidite kad ga dobijete, evo ga mali sneak peek ovde. I poslednja stvarčica, maskara koja od high-end brendova jedina meni ne odgovara, pored Too Faced Better Than Sex, maskara od Urban Decaya, tako da je od srca darujem vama. Idemo na treći paket. Ovo je moj omiljeni paket koji delim na YouTube-u, zaista sam ih sve pakovala ravnopravno, gledala da svaki ima paleticu, senki, lakove, maskaru, neku podlogu za lice, da li je primer, da li je puder, ali ovo je nekako spakovah kao da hoću ga uzmem za sebe, eto tako to izgleda, međutim neću naravno, ali ajmo redom. Uglavnom, imamo prvu stvarčicu, Sephorin bež, u bež nijansi, 25 ml ima, nešto između pudera, CC i BB kreme, nešto kao podloga, međutim, ukoliko imate neko čisto i fino lice, mislim da će vam ovo lagano proći, čak i kao puder, pogotovo ako idete recimo na fakultet i u srednju školu. Nema punu pokrivnu moć, to odmah da znamo. Sledeća stvačica, i ovde ide jedan Mark Avon Karmin, ova je u nijansi Electric Pink, totalno ona Barbie Pink, Bubblegum Pink što ja zovem. Ovde ide jedna od mojih omiljenih stvari kada je Avon u pitanju, blondi gel za obrve, odnosno pomadica za obrve, te se nadam da neko ko ovo bude dobio da će biti plavuša ili brineta, samo da vam pokažem nijansu, da znate da li je ovo paket za vas. Nijansa izgleda ovako, veoma je svetla. Aha, nešto mi je tamo zvrndalo po dnevnom borbu. Đura su šaroka. Te se nadam da će dobiti neko ko zapravo takve obrve ima. Sledeća stvar izgleda ovako, Sleep Balm od Sephora, 8,6 grama ima, sa mirisom lavande, ovo je stvačica koju nanesete na nos, bogme možete na usta i lepše spavate, odnosno mirnije, finije, kako god. Sledeća stvačica izgleda ovako, Max Factor paleta, moja u nijansi Rich Rose u broju 20, odnosno ne moja, onu koju darujem vama, ima neke lepe zemljene tonove, te mislim da ćete moći da izvedete i neke standardne svakodnevne make-up lookove sa njom. Pričala sam o njoj letos, radila vam make-up look sa njom, videli ste kako se ponaša, čak i ako je ovako malecka. Sledeća stvačica koju vam ovde darujem, Lumsova olovka, Purple je nijansa za usne. Onda i ovde imamo Sephorin eyeliner, samo ovaj put dolazi u drugačijem izdanju, ova je violet, a Firework je u pitanju u nijansi 11, on ima 1000 sitnih šljokica i kristalčića, zelenkastih, zlatkastih, srebrnih, a u biti baza moj ljubičasta. Ne znam kako vam se tu čini, s obzirom da mi se čini da na snimku deluje kao ovako kad vam stavim da je crn, vidjet ću kad prebacim, ali je ljubičasta, ona zagasita, ne ona elektrika baš ljubičasta. I ovde sam vam naravno spakovala dva laka, moja večna dva saborca, Avon i Lums. Lums da najavi proleće, neka koralna lepa nijansa, nijansi 14, i Magic Effect, Mineral Crush je u pitanju, sad ovde ne znam, topaz je nijansa. Evo ovako izgledaju. I mešala sam vam tako nekako i da budu jedna koja je sjatska, jedna koja je nesjatska, pa za svačiji ukus pomalo, pa se delite kad dobijete ako vam se nešto ne dopada. I ovde se nalazi ši napravica, odnosno stvačica, odnosno olovka za nokte i marganovo ulje, regeneriše, poboljšava strukturu nokta, nego je za noktice arganovim uljem. Mislim da je ovo sjajna stvar, s obzirom da ukoliko želite da se negujete, ne morate to da radite kod kuće, već olovku možete da stavite u torbu, ponesete na posao bilo gde, na pauzi namažete se, prijatno, doviđons. Ok, sledeća stvačica koju imamo ovde izgleda ovako, Planet Spa sa belim čajem, 150 ml ima, gel za čišćenje lica, ima pumpicu. Mislim da vam neće smetati ovaj miris i da vas neće gušiti. Sledeća stvačica koju imam, Balea, novitet, pričala sam i o njemu, ima 200 ml, profesionalni balzam za kosu, koren i vrhove. Imate nazad uputstvo kako se koristi. Sledeća stvačica koju imam ovde je krema, Aqua Thermal Višijeva, hidratantna krema, kaže da je koža dugotrajno hidrirana, da linije isušenosti izgledaju glađe i da je ten svežiji, ispitano i dermatološki testirano. Poslednja stvar koja se nalazi u ovom paketu je nešto od Biobaze što čini mi se još uvek ne može da se nađe u Srbiji, meni se bar čini. Ovo smo mi dovukli iz Zagreba. Anticelulit tretman Biobaze koji u sebi sadrži sledeće stvačice. Dakle, izgleda ovako i ovo ćete morati fino da iščitate. Ovo je serum za oblikovanje tela, a pored toga u svom sastavu ima i stvačice koje se piju. Dakle, rešava celulit s polja i rešava celulit iznutra. Dakle, ovo nisu lekovi i molim vas nemojte da se zbunite. Ovo se prodaje u slobodnoj prodaji kao što su drogerije ili apoteke ili bilo šta tome slično. Dakle, za ovo vam ne treba recept i za ovo nije brufen i ostalo. Molim vas samo da se ogradim da ne bi bilo zabune kako ovde delim neke lekove. Dakle, ovako izgledaju. Sve vam piše svi sastavi. Vi ćete naravno znati ukoliko ste na neki od sastojaka alergični da ne koristite. Međutim, on sadrži sledeće. Kombinaciju koncentrovanog seruma za negu kože, zahvaćene celulitom i dodatak prehrani kapsule na bazi bromelaina iz ananasa, L-kartina za 20-dnevni intenzivni tretman celulitom zahvaćene kože. Sadrži u sebi vitamin C koji doprinosi stvaranju kolagena za normalnu funkciju kože i zaštitu stanica od oksidivnog stresa, biotin koji doprinosi normalnom metabolizmu, sadrži cink. Dakle, ako vam nešto od toga ne odgovara, Znači, ovo je za ananas i ostalo, 20 dana se koristi. I za ovo ne mogu da dočekam da mi javite rezultate, s obzirom da se ja nisam podvrgla ovom tretmanu iz prostog razloga što sam krenula da rešavam ručno, odnosno na maderoterapiju. Dakle, sve lepo iščitajte, pročitajte deklaraciju, ne delim nikakve lekove, ovo je nešto što apsolutno možete da uzmete u Zagrebu u svakoj drogeriji. Ok, idemo na sadržaj dva paketa koja vas u isto ovo vreme očekuju na Instagramu, pa vi možete da učestvujete i tamo, vamo i da birate, da prosto i ljudi koji nemaju Instagram i ne žele da ga koriste i da ga otvore, mogu da učestvuju ovde. Dakle, a možete i duplo, pa su šanse veće, kako god da želite. Ja od srca darujem, pa šta god, kako god. Ok, ovo će se naći, odnosno već, dok vi ovo gledate, se nalazi na Instagramu. Ajmo prvo do dva lakića, naravno Lums i Avon, satin mat je u pitanju i imamo Lumsov iz Garden kolekcije, glitter lilak. Ovako izgledaju dva koja idu. Onda i ovde imamo sladak cupcake, Wow Kozmetika je u pitanju, sapun. Sledeća stvar, ovo mislim da će vas oduševiti, Naked, Urban Decay Basics 2, odnosno Naked 2, malena paleta, ovako izgleda, totalno basic, totalno, mislim da će vas baš oduševiti, jer ćete sa njom moći da izvedete razne lukove. Ana je nedavno snimala video o poređenju, čini mi se da je pričala i o njoj, pa umeđu vremenu, dok se takmičite ovde možete pogledati njenu, ukoliko osvojite, da vidite šta je žena o tome rekla. Sledeća stvar izgleda ovako, baleina sol za kupanje, ima 80 grama sa mirisom kokosa i liljana, kaže da je super da optimalna temperatura vode bude od 36 do 38 stepeni, i da trajanje kupke u ovoj soli bude između 10 i 20 minuta. Znajući kako baleini proizvodi mirišu, sa ovim greške nema. Imamo i ovde jednu stvarčicu za lice, nutraefekcija u pitanju, BB krema, u nijansi light, ako mi još uvijek niste pocrneli od muke. Sledeća stvarčica koju ovde darujem je novitet od Evelina, njihova nova maskara. Izgleda ovako, novina je, javite mi za nju, ne znam ni kakva je četkica, zatvorena je, nisam htela ništa da gledam, ništa da pipam, ništa da otvaram. Sledeća stvarčica koja dolazi ovde, takođe kremasta senka od Lumsa, u nijansi Cosmic Night. Ova je neka ta plavo ljubičasta. Sve nešto između, i plavo i ljubičasto. Takođe Night Garden kolekcija, o kojoj sam pričala u decembru mesecu. Onda ovde takođe imamo Višijevu kremicu. Dnevna krema sa SPF-om 30, Viši u pitanju, 50 ml ima full size. Zatim i ovde imamo Sephorin eyeliner. I ja bih rekla da je ovaj potpuno crn ili brown. Aha, Smart Black u broju 01, takođe. Dobijate i to, dobijate i mališu, tamo da isprobate. Onda ovde imamo takođe jedan Avonov karmin, Extra Lasting, ja mu uvek dodajem long, mada long ne postoji. Nude blush je u pitanju, jedna od mojih omiljenih nijansi kada je ova kolekcija Avona u pitanju, a takođe volim i formulu. Sledeća stvarčica je Lumsova olovka za obrve, u nijansi blond, blond 02. Imate ove spuli? Spuli nemate, dakle imate olovku. I poslednje dve stvarčice koje imam ovde izgledaju ovako. Kremasto sredstvo za čišćenje lica, ima 150 ml. Kažu da ujutru i uveče treba čistiti lice sa ovim, Planet Spa je u pitanju. I nešto što je za mene potpuno novina, mleko za kupanje. Do sad sam navikla na ulja, pene, kupke i sve ostalo, međutim ovo je dvofazno mleko za kupanje. Nadam se da vidite ovde da se odvaja. Pre svakog kupanca protresete da smesa, odnosno da sam proizvod postane homogen. Ima 250 ml, divno miriše, posjedujem već jedno i mislim da će vam se jako svideti. Osuši mi se grlo, hajmo na poslednji paket koji će biti danas na Instagramu, o kojoj već na Instagramu. Prva stvarčica koju vam ovde darujem, Trendy Tapov tečni eyeliner, potpuno je crn, mislim da mu je nijansa black ili... Ne, oni nemaju nijansa, oni imaju brojeve. Ultra black, jeste, 10 ml ima na onu četkicu koju ja volim. Ako ne znate da radite sa tim, vežbanje, ozbiljno vežbanje. Onda vam ovde darujem Sephorinu maskaru, baš u ovoj boji. Ja imam plavu, moment... I mnogo sam vam pričala o plavoj, neverovatno intenzivna, neverovatno dobra četkica, opet neverovatno, ali oprostite, pardon, izvinite. Uglavnom ovde dobijate bukvalno ovakvu maskaru, definitivno tako. Ovde se takođe nalaze dva laka, jedan je Lumsov u nijansi 12, a drugi je Sephorin. Izgledaju ovako i radujem se da ih probate, pogotovo ovaj sada kada naiđe ovo proleće konačno. Sledeća stvar koju ovde imam, takođe Lumsova, kremasta senka, Night Garden je u pitanju, Mystery Rose je nijansa, predivna je, divna je. Ako su sve kao na zelena, vi ćete biti definitivno oduševljene, zato što se svaki make-up look sa ovim izvodi za minut, ili smoky eye, namažete, ublendate, setujete, trepavice, piči, sinko piči. Sljedeća stvačica koju ovde želim da vam darujem, da, ovde sam vezala sve na ljubičastu roze. Mora da bi bio dan zaljubljeni kad sam ovo sklapala. Novitet koji je prošle godine napravio, krajem prošle godine, totalnu senzaciju. Avon Mark tečni karmin, odnosno ovo je tečni sjaj koji se zove se Low Spell. Pigmentacija je nestvarna, zaista prejaka pigmentacija, dobijete punu pigmentaciju karmina, a efekat sjaja. Dakle, sijaju vam usne, a jednim swajpom dobijate punu ovu pigmentaciju. Ali sam spakovala nekog u ljubičastoj roze, znači ako ne volite ljubičasti rozi make-up, ne učestvujte za ovaj. Sad tek vidim šta sam u bogati uradila. Sljedeća stvačica, Avon Care sa kokosom, ono malo pre bilo mleko za telo, ovo je krema za lice, ima 100 ml, osvežava, hidrira, divno miriše. Sljedeća stvačica, Dermacol, puder za setovanje, kompaktni puder za setovanje, 8 grama ima. Dermacol puder, pričala o njima, ovo kad isprobate javljajte. Powder Puff Lipi NYX-ov, Pop Quiz se zove, tamo ne znam, Pop Quiz, tamo ne znam kako nisam našla nijansu, uopšte mi nije jasno. Možda vam ova nijansa bude malo bliža od one Electric, ali šta znam, meni su obe lepe. Onda sljedeću stvar koju imamo, Lumsova olovka za usne, lip liner u nijansi Naked, da. Sljedeću stvarčicu koju imam, za ovo ste divno odreagovale i dosta vas mi je ovo slalo. Soft and Clear, topla maska protiv bubuljica i akni, imate 2 puta po 8 ml, dakle imate za 2 upotrebe. Dosta žena mi se javljalo na ovu temu i rekla da je i rekla da su bile oduševljene. Onda sljedeću stvar koju vam ovde darujem, Sephorin gel, vodeni gel, odnosno Sephorin gel na bazi vode za lice. Dosta koleginica je ovu stvačicu hvalilo. Ja mislim i cenim i čini mi se da imam previše proizvoda da bih sve što dobijem ikada zadržala za sebe, te od srca skupljam i ne znam da li mi verujete da ja kako krenem da radim, kako izvučem da napakujem jedan giveaway, od tog momenta krećem da ubacujem stvari, odnosno proizvode za naredni giveaway koji može da dođe za 5 dana i za 5 meseci, kao i ona moja flaša, eto tako ja radim sa giveawayem, bukvalno godinu dana. Samo skupljam ko krtica i na kraju razvrstam. Sljedeća stvačica koja izgleda ovako, Dermaclear, Micro Milk Peel, Dr. Jart je u pitanju, mislim da će vam se ovo izrazito dopasti, inače možete da nađete u Sephori. I posljednja stvar koja verujem da će vam se veoma svideti, izgleda ovako, I Love You So Much, NYX-ova paleta koju je izbacio relativno skoro, da li ima, 02 Slick and Cheek, pošto verovatno ih ima u više nijansi, ali ova mi se čini da je ludilo i sve su vam, odmah da znate, satinske šljokice, čini mi se da samo ova ovde služi za setovanje i jedina mi se čini mat. Ne znam, nisam je otvorila, zalepljena je, tako da ne bih znala da li pričam na pamet, ali ovako kada gledam, čini mi se da ona jedina ima mat završnicu, dakle da lepo setujete bazu i da krenete da se igrate sa svim ovim sjajnim satinskim glitterima. I žene moje drage, to bi bilo to za ovaj video, kao i kod svakog mog videa i kod svakog mog giveawaya, ja kad god krenem kat, to se samo više oduži, ne znam kako i ne znam na koji način. Uglavnom, beskreno, od srca vam hvala. Ne znam da li vas u petak očekuje video, zato što vam za naredni ponedeljak spremam još jedan divan giveaway, možda ne toliko veliki koliko vredan, pa one tamo nedelje još jedan, tako da ću da vidim. Znači, sljedeće nedelje u ponedeljak vam ide giveaway i u sredu čini mi se favoriti meseca. A sad, da li ću sad za petak da radim, nisam sigurna. Ukoliko umeđu vremenu negde stignem da se ubacim, ja hoću drage volje, ako ne da znate o čemu je reč i ne zamerite mi. Sva pravila vam pišu dole, ljubim vas beskrajno i beskrajno još jednom hvala i uz vas ne brinem se ni za šta. Ćao!